إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Абуласин нилъеца бицана такфиралъул хӀукму, агьлу-сунна ва жамагӀаталъул мавкъиф щиб бугеб такфиралдасан, гьеб такфир кутакалда хӀинкъи бугеб масъала бугебги бицана. Жакъа, иншаллагь, нилъеца байбихьизе буго, нилъеца гӀаммаб куцалъ бицана цебе адрасде. Жакъа байбихьизе буго щибаб масъала батӀа-батӀа ккун бицизеги гьелъул баян гьабизеги. ТӀоцебесеб лъаз кколеб жо буго, агьлу-сунна ва жамагӀат, гьез мугъчӀвай гьабун, кӀудияб къагӀида буго шаргӀалъ исламалда жаниб бугеб. Щиб къагӀида? التفريق بين التكفير المطلق والتكفير المعين. МутӀлакъаб такфиралдаги мугӀайянаб цо хасаб чи такфир гьабиялдаги гьоркьоб батӀалъи гьаби агьлу-сунна ва жамагӀат. Гьелъул магӀна щиб? Такфирул мутлакъил аб жо буго, цо кинаб бугони пиша, я кинаб бугони рагӀи, я кинаб бугони цо сабаб, гьеб жо куфру бугила аби, гьеб жо тӀалаб такфир мутлакъилан. Такфирул мугӀайян щиб? Такфирул мугӀайян буго, гьелеб кинаб бугони пиша, я кинаб бугони рагӀи, я кинаб бугони сабаб чияс гьабунани, гьев чи кафурав вуго абун хӀукму гьаби. Ай цо букъарав чи, хасав чияс цо гьеб пиша гьабуна, гьесда тӀад хӀукму гьаби тӀалаб такфирул мугӀайян. Амма кинаб бугони цо рагӀи я цо гьабулеб пиша, кинаб бугони жо нилъеца хӀукму гьаби, гьеб жо куфру буго абун, гьелъа абула такфирул мутлакъилан. Гьеб кӀиябго жо къотӀун нилъеца батӀа гьабизе ккола агьлу-сунна ва жамагӀат. Ай, пуланаб пиша, мисалалъе босани, Аллагь тун батӀияв чиясда ахӀи. Нилъеца абу, Аллагь тун батӀияв чиясда ахӀи, гьеб жо ширк буго. Аллагь тун батӀияв чиясда ахӀулев чи, Аллагьасда гурун бажарулареб жо гьесдаса тӀалаб гьабулев чи, гьев чи мушрик вуго. Гьаб куцалъ абун, гьелъа абу такфирул мутлакъилан. Амма Аллагь тун батӀияв чиясда ахӀулев цо пуланав МухӀаммад, АхӀмад, гьев куцалъ, гьелъа абу такфирул мугӀайян. Гьеб кӀиябго жо тӀокӀлъун нилъеца батӀалъи гьабизе ккола агьлу-сунна ва жамагӀат. Щайгурелъул, цо пуланав чиясда тӀад нилъер цо хӀукму ккезаби, гьев чи куфралда ана абун, яги гьев чи мушрик ккана абун абиги, пуланав чияс цо гӀамал гьабун бугила аби, куфру кколевги, гьеб кӀиябго жо батӀи-батӀияб жо. Цо чияс ширк гьабун бугила абиги, гьев чи мушрик вугила абиги кӀиго батӀияб жо. Гьанже суал буго, гьаб кис нилъеца батӀа бахъараб, кис нилъеца, щай нилъеца батӀа гьабулеб? Пуланав чияс ширк гьабун бугила абиги, пуланав чи мушрик вугила абиги, щай нилъеца батӀа гьабулеб, кис босараб жо? Босараб жо буго, Аллагьас нилъее хӀинкъи кьурал жал, пуланаб жо гьабуни гьев чи жужахӀалъ вугез вугила, пуланаб жо гьабуни алжаналъ вугез вугила. Нилъее кӀолеб цо гӀаги чиясе хӀукму гьабизе, пуланав ГӀаббас алжаналъ ине вугила, яги пуланав АхӀмад жужахӀалъ ине вугила. Амма Аллагьас абун буго, пуланаб гӀамал гьабурав чи жужахӀалъ ине вугила, яги пуланаб жо гьабурав чи алжаналъ ине вугила. Гьедин абулеб нилъеца абу. Гьаб жо гьабурав чи, гьав чи алжаналъ ине вуго, гьаб пуланаб гӀамал гьабурав чи, гьав чи жужахӀалъ ине вугила нилъеца абу, гӀаммаб. Амма нилъее цо гӀаги чиясе нилъее гьабизе кӀолеб, гьав чи ине вугила алжаналъ, яги гьав чи ине вугила жужахӀалъ. Кколаро. Гьеле гьеб къагӀида тӀад базе бан абураб къагӀида буго агьлу-сунна ва жамагӀаталъул, такфирул мутлакъалдаги, такфирул мугӀайяналдаги гьоркьоб батӀалъи гьабизе ккола. Ай, нилъеца абула, пуланаб гӀамал гьеб ширк буго, гьеб гьабурав чи кафирги вугила, яги мушрик вугила. Амма цо хасав чи ватӀа вахъун, гьев чи кафир вугищ, гьечӀищ мушрик вугищ, гьелъул жиндирго ахӀкамалги руго, шурутӀалги руго, къагӀидаги буго. Гьев такфир гьабизе бегьуларо, гьел къавагӀидалги, гьел шурутӀалги рачӀо. Ибн Таймияца абула, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «التكفير له شروط وموانع». Такфиралъул ругила жиндирго шурутӀалги, гьеб такфир гьаби нахъе чӀвалел маванигӀалги. Ай, гьеб жо батанани, гьесие такфир гьабизе бегьуларо. وأن تكفير المطلق لا يستلزم تكفير المعين. МутӀлакъаб такфиралъ тӀад гьабуларел мугӀайянав цо чи такфир гьави. Ай, дуца абула батани, пуланаб гӀамал гьабурав чи капурлъулила. Гьелъ тӀад гьабуларел гъоба гӀамал гьабурав чи, гьесде хасаб хӀукму бугеб, гьев капурав вугилан абе, гьелъ тӀад гьабуларел. Щай? إلا إذا وجدت الشروط وانتفت الموانع. ШурутӀал ратараб мехалъ гурони. Ай, такфир гьабизе гӀалимзабаз гурал шурутӀал гьенир чӀван ратани, такфир нахъ чӀвалел маванигӀалги гьенир ратичӀони, гьеб мехалъ гьабула мугӀайянав чиясе такфир. ГьечӀони такфир гьабизе бегьуларо. Хадуб абулеб Ибну Таймияс рахӀимагьуллагь: «والدليل على هذا الأصل», гьеб кьучӀалъе далил щиб гьечӀо? «الكتاب والسنة والإجماع». Гьелъа тӀунтӀи гьабулеб Къуръаналъги, хӀадисалъги, киналго имамзабазул ижмагӀалъги. Щайгурелъул, цо чияс абизе рес буго, бусурманчияс цо рагӀи, ялъунани гьабизе рес буго цо пиша, Къуръаналъги, хӀадисалъги, кинабго умматалъул ижмагӀалъги тӀуритӀел гьабулеб гьеб жо куфру бугила, гьеб жо гьабунани чи муртадлъулила. Шаклиги жинда жаниб гьечӀеб. Гьеб жо чияс абизе рес буго, амма гьеб тӀад гьабуларо гьев чи капурлъе. Щай? Щайгурелъул гьев, гьеб жо абулев чи вукӀине бегьула цӀияв бусурманлъарав чи, мисалалъе босана. Бусурманлъарасдасан анкьи. Ислам босана, шагьадат безан каказда рихьун чияс. Лъазабула каказ. Куфр гьечӀунеб рагӀи абизе бегьулас, ялъунани куфр гьечӀунеб гӀамал гьабизе бегьулас. Дуе бегьизе бугищ гьанчагъав чи капурлъунел абизе? Бегьизе. Щай? Гъосие лъалац гьечӀо жо куфр гьечӀунеб гӀамал букӀин. Исламалъ жаниб цӀияб вачӀарав чи. Ялъунани жагьил чи вукӀине бегьула, бусурман чи вуго цевеяс нахъ исламалъ жанив вугев, но жагьилав чи вуго. Гьеб жо гьесие лъангутӀи, жиндие гӀузру бачулебги батани, пуланаб жо. Амма гьесие гьеб баян гьабун мехалъ, жинца гьабулеб гӀамалдаса гьев руссулевги ватани. Ай гьединаб гӀамал гьабулев чияс, гьесие гӀузру кьезе кӀолебха, гьев чиясе лъачӀого букӀине бегьулеб жо буго, жо куфр гьечӀунеб. Гьеб букӀиго кьуизе бегьулеб жо. Лъабабилеб щиб? Цо чи вукӀине бегьула, пуланаб жо инкар гьабулеб буго гъос, таъвилги гьабун. Жиндир гьеб таъвилалъухъги гъов мекъи ккарав. Мисалалъе босани, цо хӀадис бачулеб буго далилалъе, гьелъие таъвилги, щиб, шархӀги гьабулеб буго, жиндие бичӀчӀо. Мекъи ккун гъоб хӀадис шархӀ гьабиялъухъ. Гьеб хӀадисги жиндие далилалъе ккун, гъобги мекъи бичӀчӀун гьабулеб буго пуланаб цо куфр гьечӀунеб яги ширк гьечӀунеб гӀамал. Гьев чиясе такфир гьабизе бегьуларо. Ялъунани гъосул бетӀералъ жаниб цо шубгьа букӀине бегьула, бичӀчӀулареб жо буго гъосие. Гьал далилалги лъаларо, гьал Къуръаналъул аяталги лъаларо, хӀадисалги лъаларо, но цо жо буго гъосул бетӀералъ жаниб шубгьа, сомнение, гьаб жо до конца бичӀчӀулареб гъосие. Гьев чиясул гьеб шубгьа, гьесул сомнение тӀасизабизегӀан, гьесие гьеб жо до конца бичӀчӀани, гьесие такфир гьабизе бегьуларо. Амма жагьилав чиясда малъа. Шубгьа бугев чиясул шубгьаги баян гьабуна. Цо кинабуни хӀадисги кьучӀалъе ккун, гьебги батӀи мекъи шархӀ гьабун, лъатӀа мутӀигӀ гьабун кӀварасе гьебги баян гьабун, гьедин гьечӀо гӀалимзабаз гьебги шархӀ гьабун. Гьаб кинаб жоги гьабун, гьебги гьесие баянлъана, бичӀчӀана, тӀокӀана. ГьетӀа хадубги чӀана гьев чи тӀирун, гьесда гьеб жо гьабизе бугилан, гьеб мехалъ гьев чи такфир гьавула. Гьесда абула, мун ислам къварав чиги гьечӀо, мун ислам биххизабулев чиги, гьелъа хӀалтӀулев чиги мунги вукӀана. Гьелъ агьлу сунна вал жамагӀаялъ кинаб бугониги цо рагӀиялда цӀар лъола гьеб жо куфру бугоан, я гьеб жо ширк бугоан. Мисалалъе босани, гьез абу: «من قال كذا أو فعل كذا فهو كافر». Пуланаб жо абурав чи я пуланаб рагӀи абурав чи, гьев чи капурлъила. Мисалалъе босани, имам АхӀмадас абулеб букӀана, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «من قال بخلق القرآن فهو كافر». Къуръан бижараб бугилан абурав чи, гьев чи кафир вугилан. Амма гъосда дагӀба гӀадамал рукӀана. Къуръан бижараб бугилан гъосие доказать гьабула. Халифаги вукӀана, халифасда сверухъ бищун халкъги букӀана, гӀалимзабиги рукӀана, гьеб жо бицулел чагӀи, Къуръан бижараб бугилан. Гъозие мугӀайянав чияс такфир гьабичӀо. Амма гъос абулеб букӀана мутлакъаб куцалъ, Къуръан бижараб бугилан абурав чи, гьев чи кафир вугилан. Гьеб жо буго гӀаммаб хӀукму. Амма гъоркьос щивасул батӀи-батӀи гӀузру бугеб гъоркьос. Нилъеца абу, пуланаб амру гьабурав чи, я пуланаб рагӀи абурав чи, гьев чи кафир вуго. Амма цо мугӀайянав чиясда гьеб амру хурхараб мехалъ, цо именно хасав чи, нилъеца рагӀана, гьалав чияс гьаладин жо абун бугилан. Ялъуни гьес гьеб жо гьабунани, ялъуни гьес гьеб жо абунани, гьев чи мутлакъаб куцалъ гьесие, гьев чи кафир вуго абун хӀукму гьабула агьлу сунна вал жамагӀат. КидалъизегӀан? Гьеб агьлу сунна вал жамагӀат лъурал шурутӀалги тӀуразегӀан, гьеб такфир нахъ чӀвалел маванигӀалги гьенир ратичӀого рукӀизегӀан, гьеб мехалъ гьесда хӀужжаги чӀезабунани, доказательствоги бачана гьесие, дуца абулеб куфру буго, ялъуни ширк буго, гьеб кинаб жо гьабун хадуб, гьеб мехалъ такфир гьабун мукӀурлъизе чи вукӀинчӀо. Гьаб жо буго къагӀида агьлу-сунна вал-жамагӀат гӀакъидасда тӀадаб. Щиб къагӀида нилъер? МутӀлакъаб такфиралда гъоркье, мугӀайянаб такфиралда гъоркье батӀалъи гьабун. Нилъеца абула, пуланаб гӀамал гьабурав чи, я пуланаб жо абурав чи, гьев чи вуго кафир, гьев чи вуго мушрик. Ятун гьелеб гьабулеб пиша, ятун абулеб рагӀи, гьеб буго ширк, куфр. Амма цо хасав чиясе хӀукму гьабизе ккани, гьенир жиндир шурутӀалги руго, гьенир къагӀидабиги руго, гьенир лъалев чиги къварав, цогидаб хутӀарабщинаб жо нилъеца хадуб бицунелъул. Щай? Щайгурелъул такфир гьечӀо бокьараб цӀар чияс гьабулеб жо. Жиндир гьаваялъ нахъвилълъизехъан бокьараб цӀар гьабулеб жо ккола такфир. Такфир буго шаргӀияб хӀукму. Гьеб жоялъул кколеб ккола шаргӀиял къавагӀидазда. Гьес такфир гьабулеб, шаргӀалда къо гьечӀеб такфир. Гьелъ нилъ балагьизе ккола шаргӀалъ кин малъун нилъ такфир гьабизе, къурарусизе ккола. Аллагьасги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кафур гьавурав чи, гьелъие хӀужжаги чӀанани, гьев чи вуго кафир. ГьечӀонани, дур хъулухъ гьечӀо мусулманчи такфир гьавизе. Шайхул Ислам Ибну Таймияца абула, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «فقد يكون الفعل أو المقالة كفرا». Цо кинаб бугони рагӀи, я букӀунани пиша букӀизе бегьулеб куфру. «ويطلق القول بتكفير من قال ذلك». Гьеб жо абурав чи, гьев чи кафир вуго абун рагӀи абизеги бегьула. «لكن الشخص المعين», но цо хасав мугӀайянав чи, «الذي قال ذلك القول أو فعل ذلك الفعل», ялъунани гьеб жо рагӀи абурав, ялъунани гьеб пиша гьабурав, «لا يحكم بكفره», гьев кафир вуго абун хӀукму гьабизе бегьуларо. «حتى تقوم عليه الحجة التي يكفر تاركها». Гьесие хӀужжа чӀезе гьабилалда цебе, гьеб хӀужжа нахъ чӀвани гьев чи кафирлъулев. ХӀужжа чӀезабилеб щиб жо? Инзегун дуца гьабулеб гьеб пиша куфру буго абун баян гьабизе кколелъе, доказать гьабизе ккол ва мукӀурлъизе кколелъе. وهذا الأمر مضطرد في نصوص الوعيد عند أهل السنة والجماعة. Гьеб амруйила цогидал ахӀкамазулъги билълъанхъулеб бугила гьеб. Кинал ахӀкамазулъ? Цогидал Аллагьас хӀинкъи кьурал, Аллагьас жужахӀ бицарал, гӀазаб бицарал, цогидал жалазулъги билълъанхъулеб бугила. Нилъеца цебе бицараб гӀадин. Нилъеца абула, пуланаб жо гьабуни гьев чи жужахӀалде унилан. Амма нилъее абизе кӀоларо гьалав чи именно жужахӀалде унилан. فلا يشهد على معين من أهل القبلة بأنه من أهل النار. ЦогӀаги чиясе нугӀлъи гьабизе бегьуларила къиблаялда юссун жинца как балев мусулманчиясе, гьев чи жужахӀалъул агьлуялдасан вуго абун. ليش؟ لجواز أن لا يلحقه. Щайгурелъул бегьулила гьеб хӀукму гьесда хадур регӀичӀого вукӀине. Ай, гьев жужахӀалда инчӀого вукӀине бегьулила. Сунде гӀоло? لفوات شرط أو لثبوت مانع. Я цо шартӀ камиялъе гӀоло, яги гьеб такфир гьабизе нахъчӀвалеб цо манигӀ гьаб батиялъе гӀоло. Гьелъ кутакалда чара гьечӀеб жо буго гьаб жо бичӀчӀизабун нилъее. Гьелъ цебе адасеб дарсида нилъер гӀемерал суалал рачӀана, гьаб жо до конца бичӀчӀулареб. Кин ккела ширкги гьабулев, гьеб жо ширк гьабизе бегьулелги абулев, цинги гьезда ахӀулев чи кин ккела гьев чи мушрик вукӀуларилан, гьунар суалал рачӀиларо. Гьарадиан букӀу, гьаб жо букӀулел амма гӀалимзабаз. Гьеб чара гьечӀеб жо буго, нилъеца батӀа гьабизе ккола. Пуланаб ширкалъул яги куфралъул рагӀиялда я пишаялда гьоркьоги, пуланав чи мушрик вугин абиялда гьоркьоги, гьеб жо гьоркьоб кӀудияб батӀалъи буго. Щайгурелъул, لأن المتأول والجاهل والمعذور. Инсан цо таъвил гьабулев, цо хӀадисалъ мугъ чӀвай гьамун, гьелъие батӀияб къайда, жиндир бичӀчӀараб къайда шархӀги гьамун, гьеб далилалъе бачун цо жо гьабулев, ялъунани жагьил чи, ялъунани цо жиндир гӀузру бугев чи, ليس حكمه حكم المعاند والفاجر. Гьесулго хӀукмуги, дандечӀун, тушманлъиги гьамун, жиндир бокьа гьабулеб абурав чиясулги хӀукму цого кколеб. Кин кин кас башар гьабуларав гев? Башар кколареб. Гьединго абулеб Ибну Таймияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «وإذا عرف هذا», гьаб жо нилъеца бицараб жо нилъее лъадал, «فتكفير المعين من هؤلاء الجهال وأمثالهم». Цо мугӀайянав чи такфир гьави, гьал жагьилзабазул, я гьезда релълъарал гӀадамазул. «بحيث يحكم عليه بأنه مع الكفار». Гьеб куцалъ нилъеца гьесие хӀукму гьабизе, гьев чи вугил капурзабазда цадахъ. «لا يجوز الإقدام عليه». Гьеб жо гьабизе чи лъугьизе бегьуларо. Щай? «إلا بعد أن تقوم على أحدهم الحجة بالرسالية». Гьезул, гьеб жо гьабулев чиясул, цо чиясе хӀукму нилъеца хӀужжаги чӀезе гьабизегӀан, рисалияб хӀужжа аб жо буго, то есть аварагасухъас бачӀараб диналдалъун нилъеца гьесие хӀужжа чӀезе ккола. Аллагьасги гьадин абулеб, аварагасги гьадин абулеб, гьаб жо щиб буго баян гьабизе ккола. Гьадур абулеб: «وإن كانت مقالتهم هذه لا ريب أنها كفر». Гьез абулеб гьеб рагӀи, гьабулеб пиша щаклъи гьечӀеб гьеб жо куфр букӀин. Гьединаб щаклъи гьечӀеб гӀамал бугонаниги гьеб. وهذا الكلام في جميع تكفير المعينين. Гьаб нилъеца бицунеб калам бугила мугӀайянал чагӀи такфир гьариялъ бугеб. Ай, цо хасал чагӀи такфир гьариялъ. Гьединго, مع أن بعض هذه البدع أشد من بعض، وبعض المبتدعة يكون فيه من الإيمان ما ليس في بعض. БатӀи-батӀиял пишаби руго. Цоял мубтадигӀазда жаниб бидгӀа къуватаб бугеб буго, цоял жаниб дагьаб бугеб буго. Гьединго цо мубтадигӀазулъ бугеб иман цӀикӀкӀун бугеб буго цогидал мубтадигӀазулъ бугелдаса. فليس لأحد أن يكفر أحدا من المسلمين. Лъиениги рес гьечӀила, хъулухъ гьечӀила бусурбабаздасан цо чи такфир гьавизе, وإن أخطأ وغلط, кигӀан гьев мекъи ккананиги, гъалатӀисасан ккананиги, حتى تقام عليه الحجة, гьесие хӀужжат чӀезе гьабизегӀан, وتبين له المحجة, гьесие битӀараб нухги баян гьабизегӀан, ومن ثبت إيمانه بيقين لم يزل ذلك عنه بالشك, нилъеца бицараб гӀадин, якъиналдалъун нилъее бусурманчи вукӀин чӀарав чи, гьесул исламги иманги тӀаса унарила шаккалдалъун. А шаккиялъун якъин тӀаса унаро. Гьелъ абуна усулалъул гӀалимзабазги: «اليقين لا يزول بالشك», – ла. بل لا يزول إلا بعد إقامة الحجة وإزالة الشبهة. Гьесул гьеб иман тӀаса унарила, гьесие хӀужжат чӀезабизегӀанги, гьесул шубгьа тӀаса инабизегӀан. Гьесул батани цо шубгьаха. Гьесда абун буго пуланаб бакӀалда гьадин бакӀа далил бугел, яги пуланав гӀалимчияс абун бугел бегьулилан. Гьединабщинаб сомнение буго чиясул. Гьезда тӀаса инзаризегӀан хъулухъ гьечӀин цогӀаги чиясул бусурманчи такфир гьави. Гьанже буго суал. Гьеб къайдаялъ, такфират гурелъул, цояс нагӀана батаги, яги цояв гьеб чи гӀодогӀан гьавулев, яги цояс нагӀана батаги, кафир вуго гьезул абизе бегьуларо. Мисалалъе бачун вас. ГӀумар асхӀабас бицун буго, радияллагьу гӀангьу. Цо чи вукӀун вугил аварагасул заманаялъ. Гъосда цӀар букӀун вугил ГӀабдуллагьилан. ЦӀар, тӀокӀцӀар букӀун вугил гъосда ХӀимарилан. ХӀамалилан букӀун вугил гъосда. ЦӀар буго ГӀабдуллагьилан, тӀокӀцӀар букӀун буго ХӀамалилан. وكان يضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Авараг вехӀихъизавулев вукӀана гъос. Цо-цо махсара хъучӀама авараг вехӀихъизавулев вукӀана. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب. Гьекъолев чиги вукӀун. Аварагас чангун гьакъабун вукӀун, гьекъана. ХӀакъан вукӀун гьекъон, гьекъолде ккала. Цо къоялъ вачӀанила гъов, гьекъезе гьекъон вачун вачӀанила. Аварагас амру чӀвархъе гьевла. Амма цояс вахъизе вахъун, «اللهم العنه», – илан, я Аллагь, нагӀана батаги гьесие. «ما أكثر ما يؤتى به», чан нухалъ гьав вайизе бегьулев? КигӀан вачӀулел гьанив гьекъезе гьекъон чӀвархъе? НагӀана батаги, я Аллагь, гьесие нагӀана рещтӀаби гьесда. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «لا تلعنوه», кьогейила гьесие нагӀана, абуна. «فوالله ما علمت إلا أنه يحب الله ورسوله». Аллагьас хӀагил, дие лъалеб бакӀалъ, гьев чиясе Аллагьги аварагги вокьулилан. Аллагьги аварагги вокьулев чи вугилан, ну, жиндир гьав шагьват кьезе тӀочӀо, гъоркьор гьекъон бочӀо гьесда. Гьесие нагӀана кьогейилан. Ай, гьекъеялъ тӀад чӀарав, цинги мунагьал гьарулев чи, гьелги батӀи-батӀиял руго. Цояв Аллагьги аварагги вокьулев вукӀула, яхӀги бахъулев вукӀула, гьоркьор гьав мунагьал кколев вукӀула. Цояв вукӀула вообще жиндир бокьухъ гьабулев мисал абун чи. Гьаб сунда мисалалъе бачараб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, именно гъоркьос вахъун, гъосда абун буго, гъосие нагӀана кьогейилан буго, жиндир лъалилан буго, гъосие Аллагьги аварагги вокьулилан. Амма цогидал мунагь гьарулев чи вукӀине Аллагьги аварагги вокьуларев. Гьелъ куфру гьабурав чиги, ширкаб гӀамал гьабурав чиги цо кӀиго батӀияв вукӀине вуго. Цояв жиндир бокьун, гьаб именно ислам хвезабизилан гьабулев вукӀине вуго, цояв мекъи гьабулев вукӀине вуго. Абу Гьурайрат бицун буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أسرف رجل على نفسه». Цо чиясда жиндирго нафсалъе исраф гьабуна. Цо магӀна буго, мунагьал гьарун, зулму гьабун, гӀумруялъ мунагьал гьарула, къосе тӀамила. «فلما حضره الموت أوصى بنيه». Хвезе мех щведал жиндир лъималазда васият гьабуна. «إذا أنا مت فأحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في الريح في البحر». Жив хвараб мехалъ, жив вухӀизе вухӀе, вухӀун нахъ хутӀараб рухӀ хенезе хенел, хӀур гӀатӀилан. Цинги босун гьевила ралъдалъ ккун гьоролъ байила. فوالله لئن قدر علي ربي ليعذبني عذابا ما عذبه به أحدا. Аллагьас хӀагила мун, Аллагьасухъ жив щвананиха, Аллагьасухъ жинда хӀакъ букӀанани, Аллагьас жиндие гӀазаб гьабизе бугила цоги лъиениги гьабичӀани кӀудияб. قال, аварагас абуна, ففعلوا ذلك به. Гъол лъималаз инсуц малъараб васият тӀубазабуна. Бармак вухӀзе вухӀул, хенезе хенола, цинги даже цоги риваяталда буго, бащадабила ралъдалъ байила гьоркь, бащадаб ракьалда байила. Ай жив данде вакӀазе кӀолечӀеб кколого гъосе, гьедин гьабунани. Къиямасеб къо живги тӀавахъилчӀила. Аллагьас цеве къиямасеб къо вахъанани, Аллагьас живги щванани, Аллагьас кутакаб гӀазаб жиндие гьабизе бугила. فقال للأرض, Аллагьас абуна ракьалда: أدي ما أخذت. Дус босараб жо нахъ кьела абуна. Ай, гъоб хӀуралъул, доба араб, гьани араб, дус босараб жо нахъ кьела абуна. فإذا هو قائم. Ракьалда кинаб нахъ кьун, данде вакӀарав Аллагьас вахъун чӀана. فقال له, Аллагьас гъосда абуна: ما حملك على ما صنعت؟ Сунцайил мун вачаралев гьеб дуца гьабураб жо гьабизе? Сунц мун тӀамуралев жо гьабизе? فقال, гъос абуна: خشيتك يا رب. ДуцӀа хӀинкъиялъ гьабуна гьесда. فغفر له بذلك. Аллагьас мунагь чурана гъосул гьеб суал. Гьаб буго сахӀихӀ хӀадис буго. ХӀадисги буго имам Муслимас. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فهذا رجل شك في قدرة الله. Гьав чи вугила жиндир Аллагьасул хӀалкӀолъиялъа жиндир шаклъи ккарав чи. Нилъер имам вукӀине кколила Аллагь кинабго жо хӀалкӀолев вугилан. Ккол, гьасул шаклъи ккун буго Аллагь хӀалкӀолев вугилан. وفي إعادته إذا ذري. Жив вухӀизеги вухӀун, хенизеги хенун, гьоркьов жив ванани, жив къиямасеб къоялъ тӀавуссечӀеб ккола гъосе. Гьелъие шаклъула. بل اعتقد أنه لا يعاد. Гъосул игӀтикъад букӀана жив къиямасеб къоялъ тӀавуссечӀилан. وهذا كفر باتفاق المسلمين. Гьеб жо, гьесул ракӀалъ чан букӀараб жо, гьеб жо бугила куфру, кинабго бусурбаби тӀарикъараб. لكن كان جاهلا لا يعلم ذلك. Кинниги гьев жагьил чи вукӀана, гьеб лъаларев. وكان مؤمنا يخاف الله أن يعاقبه. Гьев муъминчи вукӀана, Аллагьасдаса хӀинкъулев жиндие гӀазаб гьабизе гурищан. فغفر له بذلك. Гьелдалъун гьесие Аллагьас мунагь чурана. والمتأول من أهل الاجتهاد الحريص على متابعة الرسول. Жинца ижтигьадги гьабуна. Жиндир кӀвараб къадаралъ Къуръан хӀадисалги валагьана, гӀалимзабаз абураб жоги валагьана. Таъвилги гьабуна. Таъвил абураб жо буго гьаб. Цоги къайдалъ цо хӀадис ятун аят шархӀги гьабун, чи мекъи ккела. Гьебги гьабун, жиндир яхӀги бахъун, жинца яхӀги бахъула аварагасда нахъвилълъизе. Гьев чийила мекъи ккаравха, гьеб жо гьабулаги вукӀа. أولى بالمغفرة من مثل هذا. Гьасдасан цӀикӀкӀун рекъарав вугила гьесие мунагь чурулев Аллагьас. Ай, гӀумруялъ Аллагьас тӀад фарзалги тӀуралев, Аллагьасдасаги хӀинкъулев. Гьединав чи вуго, кинаб бугин цо далилаз жинди мекъиги бичӀчӀун, гьадин бугин ккун, гьадин бугин ккун, цоги гӀалимзабаз толковать гьабун, гьалаб жо мекъи ккун гьаб масъала жан. Куфрулъул яги ширкалъул масъала жан мекъи ккун гьав чи. Гьесие Аллагьас мунагьал чуризе цӀикӀкӀун рекъараб бугила, гьасие чурулеб батаниха. Гьав гӀумруялъ мунагьалги гьарун, ахират жив вухӀел гьоркьоб хъвайила буго чи, Аллагьас жив щолечӀин, гьедин гьабуни. Гьасие Аллагьас мунагьал чурулеб батани, гьасие Аллагьас цӀикӀкӀун мунагьал чуризе рекъараб бугила. Щай? Гьав чи Аллагьас тӀад фарзги тӀубалев бусурманчи вуго. Мунагьалги гьабулачӀо, гьеле гьеб масъала жан просто мекъи ккун. Гьаб жо нилъее баян гьабун хадуб нилъее лъазе ккола. МугӀайянав цо чи жагьилзабаздасан яги жагьилзабазда релълъарал гьединабго таъвил гьабулел чагӀазда цо чи мугӀайянав чи такфир гьави, гьеб жо гьабизе чи кквезе бегьуларо, гьеб жо хӀинкъараб масъала буго. Гьесие хӀужжат чӀезабун хадуб гурони. ХӀужжат буго ккола щивав чиясе бичӀчӀулеб, щивав чиясе муставаялда рекъараб. Цо чиясе цо аят цӀалан гӀез бегьула. Цогиясул аятги хӀадисги анцӀго гӀалимчиясул рагӀи цӀалан гьеб мехалъ гӀез бегьула. Ай, щивав чиясул мустава, гьесул уровень рекъараб ккола бицунеб. Гьел салафу салихӀазул, гьезул жизньги, гьезул рукӀа-рахъинги, гьезул гьеб такфиралдасан букӀараб варагӀги, гьез яхӀ бахъулеб букӀараб куцги гӀадамал исламалъ цӀар, къватӀирехун гуро, исламалъ цӀар. Гьеб жо нилъее балагьун, кутакаб загьираб къад бихьулеб жо буго. Бищун берцинаб мисал щиб гьеб? Абураб рагӀиха. ГӀамир ибн РибгӀийилан вукӀа, РибгӀий ибн ГӀамир, радияллагьу гӀангьу. Об кколилан буго, Рустумилан вукӀана фарисазул хан. Об ккозе ккун вачӀула ханаса цеве. Лъукъараб чуги букӀул, тӀаби хъихъараб парталги букӀул, цо годой щиб букӀул, капир букӀул, хъечги букӀул. ЧӀухӀун, велъулаго, гьезда къуват бихьизабулаго, Рустумица абулеб гъосда. Церухъ гъосул вазирзабиги, гъосул полководцаби цогидалги букӀул. Гъосда цадахъги букӀул. 280 бахараб войскаги букӀул гъосда. Гьеб кинабго жо гьенихъ бугев, гьес ахӀзе ахӀун, тӀагъвачӀама гъосда гьекъол, нуж щиб цӀехе рачӀарал гьанила? Нуж щиб дуниял рагьизе рачӀунищ гьанила? Дуниял бахъ рачӀаралищ? Ну, ила дуниял бахъ рачӀунищ, гьеб духъ кодобе цо гьечалъгиха, тӀаби хъухъа парталалъги, гьеб хъухъараб чуги бачун, гьеб бачунищ дуниял бахъ? Ай, нуж бугел загӀипал, цин цӀеди къуват гьечӀел, гьединал шагӀир нуж бахъулеб кӀолел дуниялда рухӀ бичӀчӀал гъосда. فقال له ربعي رضي الله تعالى عنه. РибгӀица абуна гъосда: гӀодовги виччан, инса бицун жоги божулев, хӀинкъиги ракӀалъ гьечӀеб куцалъ гӀодовги виччан гъосда абуна: إن الله ابتعثنا, Аллагьас ниж ритӀарал ругел, لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Нижеца къватӀир рачизе гӀадамал гӀадамазе лагълъи гьабиялдасан Аллагьасе лагълъи гьабиялдехун. ГӀадамал ругелъул гӀадамазе лагълъи гьабула. ЖалгогӀанал лагъзазе лагълъи гьабула. Гьеле гьениса нахъги рачун, Аллагьасе лагълъи гьабула гӀадамал рачизе. ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. Гьел цогидал диналха, цӀадулал гьабилел рукӀе, христианал рукӀе, къурайшал, мушрикал къурайшал, гьезул бугеб мекълъиялдасан исламалъ битӀараб гӀадлу рачизе. ومن ضيق الدنيا, дуниялалъул къварилъиялдасан, إلى سعة الدنيا والآخرة, дуниялалъулги ахираталъулги гӀадлъи гӀадамал рачизе. Ай, гьас кьур жаваб щиб? Сундуе Аллагьас ниж ритӀаралри? Сундуе Аллагьас ниж кколаралри? ГӀадамал гӀадамазе лагълъи гьабиялдаса Аллагьасе лагълъи гьабизе рачизе. Аллагьасе лагълъи гьабулел ругел гӀадамал, цо кинабго цо ошибка ккана, къватӀир рехизе гуро. Хасен такфир гьаму, минаситалъе такфир гьаму, ишкал чугӀ абизе гуро. Наоборот, мекъи ккараб гьанив хвачиз. Нилъер тӀарал гьеб нилъер гьабиз кколеб жо. Бигьалъи тӀаса буго такфир гьабиз. Рукъалде чӀун, шаригӀат нахъалде чӀун, ав кафир гуро ва мушрик гьеб. Амма цо гӀаги чи унищ, гьеб жо жинди гьабулгилан рагӀараб мехалъ гьесухъ унищ, бицизеги, дагӀват гьабизеги, гьесие хӀужжат чӀезабизеги, хӀадисалги аяталги рицун, гьеб жо гьабулеван мун мекъи кколилан абиз унищ цо гӀаги чи. Цо гӀаги ракӀ бачӀула гьеб жо гьабизе. Бигьалъи тӀаса рукъалде чӀун такфир гьабула. Гьеб цо жо. КӀиабилеб суал буго, жакъа нилъеца бицун бугеб, такфиралъулги, куфралъул, иманалъул суал жан, нилъеца хӀукму гьабула нилъее бихьулеб бакӀалъ. Нилъ ракӀалда жан рахъула. Нилъее бихьулеб бакӀалъ гьев чи бусурманчи ватана, гьеб тӀарикъа гьабула нилъеца хӀукму. Агьлу-сунна ва жамагӀат хӀукму гьабула гӀадамазда, яги куфруялдалъун, яги иманалдалъун, гьезие загьиралдасан бихьулеб жо. Гьев чияс куфру загьир гьабунани, баянаб куфру гьабула. Гьес хӀукму гьабула гьев чи кафир вугилан. Гьес иман загьир гьабунани, гьесда хӀукму гьабула гьев чи муъмин вугилан. من دون أن يتتبعوا بواطنهم. Гъозул ракӀалъ чан щиб бугеб цӀехезе лъугьинчӀого. Цоги жо буго. Гьев чияс загьир гьабунани иман, нилъее бихьулеб бакӀалъ, нилъеца гьесие нугӀлъи гьабула гьев чи вуго жанисаги къватӀисаги бусурманчи. Ай, ракӀалъ жаниги гьев чи бусурманчи вуго, тӀаса бихьулеб бакӀалъги бусурманчи вуго. Гьеб бичӀчӀула гьеб жоялъул магӀна. Ай, нилъеца абула, нилъее бихьулеб бакӀалъ бусурманчи вугил, может, гьев чи кафир вугилан абула. Нилъеца абула, гьев чи нилъее бихьулеб бакӀалъ бусурманчи, жанисги бусурманчи вуго. Гьев чияс загьир гьабунани куфру, нилъеца хӀукму гьабула гьев чияс тӀасаги кафир вуго, жанисги кафир вуго. Щай, щайгурелъул агьлу-сунна ва жамагӀаталда гьоркьоб Аллагьасул лагъас загьиралъ бихьизабулеб жо, гьеб жо буго гьесул ракӀалда бугеб жоялъул отражение. Ай, ракӀалда бугеб жо загьир гьабула къватӀиб. Жинда жаниб бугеб жо гуро къватӀиб баркуларищ гьесул. Щай, щайгурелъул аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله». Черхалда жан бугила цо гьанал кусок, гьеб лъикӀлъанани, тӀасаги гьеб лъикӀлъулел, гьеб квешлъанани, тӀасаги гьеб квешлъулел. Ай кинабго черхалъулъ кколел, гьанже гьаб ракӀ лъикӀлъан. Кинабго черхалъул квешлъулел, ракӀ жаниб ракӀ квешлъан. Гьелъ тӀас чияс квешлъи, куфру бихьизабун батани, гьелъ кьола жанисул ракӀги куфру бугеб. ТӀасав чияс нилъер бихьулеб ислам загьирги гьабун бусурманчи вугев ватани, гьелъ кьола жанисул ракӀги исламалъ бугеб. Гьелъ Аллагьас абун буго, нилъ гӀедегӀичӀого гуребцаха: «يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا». Ле, иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасул нухда сапарги гьабун къватӀире рахъидал, нужеца цӀехе, жо гьабизе цебе тӀоцебе цӀехе. «ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا». Нужер дандеги вачӀун, нужее салам кьурав чиясда нужеца абугел, мун муъминчи гьечӀилан. Ай исламги загьир гьабун, исламалъул тахӀият, ассаламу гӀалайкумги загьир гьабун, гъудан вачӀунев ассаламу гӀалайкумилан. Нужеца гьесда абугел, мун муъминчи гьечӀилан. «تبتغون عرض الحياة الدنيا». Нужеца тӀалабги гьабун гьаб дуниялалъул къайматахӀ. Цалъе мун муъминчи гьечӀилан, вовги чӀван гъосул къайматахӀги нахъ босун гъанимат бугилан. «فعند الله مغانم كثيرة». Аллагьасда аскӀор ругила гӀемерал гъаниматал. «كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم». Гьедин рукӀарал ругел нуж церегиха. Аллагьасул цо батун нуж жакъа гьадин бугел. Цере нужги гьедин рукӀарал ругел. Аллагьасул цо бугел нуж жакъа бех. «فتبينوا», ахиратги абулеб Аллагьас. ЦӀехе нуж цо жо гьабизе цебе. «إن الله كان بما تعملون خبيرا». Аллагьас нужее гьабулебщинаб жо, нужеца гьабулебщинаб жо Аллагьасе лъалеб. Гьединго аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله». Аллагьас жинда амру гьабун бугел, гӀадамазда рагъ бай абун, гьез нугӀлъи гьабизегӀан, хӀакъалъулъ жиндие лагълъи гьабизе бегьулев Аллагь, цохӀо Аллагь бугин гьечӀилан, «وأن محمدا رسول الله», МухӀаммадги гьев дин бацӀцӀадав авараг вуго абун, «ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة», гьез закат кьезегӀан, гьез какги базегӀан. Гьезда амру гьабун бугила, гьезда рагъ бай. «فإذا فعلوا ذلك», гьез гьеб гьабидал, «عصموا مني دماءهم», гьез дида жудур биялъ цӀунулел. «وأموالهم», жудур боцӀиги гьез цӀунулел. «إلا بحق الإسلام», исламалъул хӀакъалъулъ хутӀизегӀан. Ай, гьев чи тӀаса гьес нугӀлъиги гьабунани, кӀиябго шагьадаталъун, какги балагьун, закатги кьолеб, гьев чияс дохъ зарал-зиянлъун хъатӀизе рес гьечӀо гӀадамасул. Ай, гьесул боцӀиги хӀарамаб буго, гьесул биги хӀарамаб буго, гьесул честги хӀарамаб буго. Исламалъул хӀакъалъулъ хутӀизегӀан. Исламалъул хӀакъ щиб? Исламалъул хӀакъ буго. Гьаб дин тарав чиха, капурлъанчи, гьев чӀвала, чӀужу ячарав, мухӀсанав чияс зина гьабуни гьевги чӀвала, цинги гъос чи чӀванани данде къисас босун гьевги чӀвала. Лъабго жо буго бусурманчи чӀвалеб. Дос чи чӀванани мун данде чӀвала. Дос мекъи чӀван ватана гъов чи. Ятунани чӀужу ячарав чи ватана зина гьабун гьевги чӀвала. И лъабабилеб буго, жиндир дин танани, жамагӀат бикьанани гьевги чӀвала. Гьаб лъабабго хӀакъ хутӀизегӀан, гьев чиясда гъваз хъулухъ букӀуна. Хадуб абулеб буго: «وحسابهم على الله». Гьезул хӀисаб Аллагьасда бугеб. Ай, ракӀилъ гьезул щиб батаниги, гьеб Аллагьасда тӀад толеб. Гьелъ абун буго Ибн ХӀажар ГӀаскъаланияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «وحسابهم على الله», гьеб рагӀи шархӀ гьабулеб мехалъ, «أي في أمر سرائرهم». Гьезул ракӀилъ, гьезул балъголъи бугеб жоялъул хӀисаб Аллагьасда бугеб. «وفيه دليل على قبول الأعمال الظاهرة والحكم بما يقتضيه الظاهر». Гьеб далил бугила, гьес загьиралда нилъее гьабураб гӀамал нилъеца къабул гьабизе кколел. ХӀукмуги кьезе кколела загьиралъ тӀуритӀине гьабураб жоялда рекъон. Ай, жаниб бугеб жо ракӀилъ нилъер хъулухъ гьечӀеб. Гьединго ал-Имамул Багъавияс абун, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «وفي الحديث دليل على أن أمور الناس في معاملة بعضهم بعضا إنما تجري على الظاهر». Гьаб хӀадис жан далил бугила, нилъер бусурбабазул цоцазда отношения, рукӀа-рахъин, мугӀамала, хурхараб жо, гьеб букӀунила нилъер загьиралда бихьулеб жо рекъон. «وأن من أظهر شعار الدين أجري عليه حكمه». Нилъер бихьулеб бакӀас диналъул, исламалъул шигӀар, ай, Аллагьасда тӀад гуро фарзалги тӀураларо, шагьадатги бейзабун, гьеб жо загьир гьабурав чи, гьесие хӀукму гьабулила гьелдалъун. Гьесул батӀиналда жаниб, ракӀалда бугеб жо жаниб, лъие хъулухъ гьечӀел ваккизе. Хадуб абулеб гъос даже: «ولو وجد مختون فيما بين قتلى غلف عزل عنهم في المدفن». Цо гӀадамал чӀван ратана нилъер гӀодора, 10, 20, 30 чи. Чур вокьан цересго. Киналго руго сунат гьабичӀеб. Цо ватан гъоркьо сунат гьабурав чи. Сунат гьабичӀеб лъил жоби? Сунат гьаби буго анкьго фитӀриялъул жалазда гъоркьоса рикӀкӀун. Ай, исламалъул фитӀриял жалазда гъоркьоса рикӀкӀун. Суннат гьабизе. Гьев батӀаги гьавун цоги бакӀ букъас кколев. Ва тадаххул кколев. Гьеб жоялъцин бихьулеб бакӀалъ нилъер гьав чи мусулманчи вукӀине тӀубида ккола. Гьеб бакӀалъцин гьев чи нахъ бачӀ кколев, ва цоги бакӀ букъас кколев. Гьанже гьелъ гьалда ба нилъер лъазго, цоги къагӀида буго агьлу-сунна ва жамагӀаталъул: التلازم بين الظاهر والباطن. Загьиралда чияс бихьизабулеб жоялдаги, ракӀалде щвараб жоги цояб гьечӀого, цояб букӀунеб жо. Ай, загьиралда чияс бихьизабулеб жо гьечӀех, хутӀари къараб кӀусу жаниб жо. Ай, жанив гъосда иман батани, значит, гъосда тӀад загьирал гӀамалги загьирлъизе ккола. Гьелъ абун: لا إيمان إلا بعمل. Иман букӀуларел тӀаса гӀамал гьабичӀого. ولا عمل إلا بالإيمان. ГӀамалги рикӀкӀуларел жаниса иман гьечӀого. Гьаб кӀиябго жо буго цоцазда ратӀалъ гьабулеб жо. Иманги гӀамалги. Иманги рикӀкӀуларев чиясул, гъоб иман ритӀухъ гьабулеб гӀамал гьабулечӀони, гӀамалги рикӀкӀуларев чиясул жаниса ракӀалъ божулечӀони. Жанис чи лъикӀав вукӀиялъ, гьелъ тӀад гьабулел тӀасги чи лъикӀав вукӀине кколел. Ай, гъос дагьаб балагь батани жо Аллагьасдаги божулев, аварагасдаги божулев, Аллагьги вокьулев, аварагги вокьулев чи вугилан, значит, гъосул тӀадал лугбиги лъикӀлъизе кколел, гьабулеб гӀамалги лъикӀаб букӀине кколел гъосул. Жанис батӀинаб гьасул ракӀги жоги квешлъун букӀиналъ тӀад гьабулел тӀасги чи квешлъи. Щай, нилъер бихьулев чияс мекъал гӀамалги гьабулеб, куфруги загьир гьабулеб, гьеб мехалъ чӀоло жо Аллагьасда божулила. Жо Аллагьасда божулев чи чӀоло капурлъун гӀамалги гьабулеб. Гьел тӀуритӀил гьабула жанис божулев чи. Гьелъ абун: فمن هنا لا يمكن البتة. Чара бугел рес гьечӀел чияс ادعاء الإيمان الشرعي الصادق, ритӀухъаб шаргӀияб иман бугилан жиндир дагӀбаги базе, مع ظهور الفساد في أعمال الجوارح, лугбуз гьабулеб гӀамалда пасатаб, мекъаб, исламалда данде кколеб гӀамалги тӀад гьабунха, жанис дагӀба буго жо шаргӀияб, ритӀухъаб иман бугилан жиндир ракӀалде щвана. Гьеб данде бачӀула жо бугила. Аллагьас абулеб Къуръан: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Жиндир аятазда божулила. Щал божулел? الذين إذا ذكروا بها. Жиндир аятаздалъун жодое вагӀза гьабидал. Ай, Аллагьас гьадинги абула, аварагас гьадинги абула, жинда бицидал. خروا سجدا. Гьел суждаялда рортулел. وسبحوا بحمد ربهم. Жодор БетӀергьанас реццги гьабун, Аллагь бацӀцӀадги гьавулел. وهم لا يستكبرون. Гьел чӀухӀичӀолари. Ай, жинда божулел, жиндир аятазда божулел чагӀи, гъол аятаз бицараб жо нахъе лъулел абун магӀна буго. Ай, гьел божулел ватани, бицараб аятазда, жиндир мугӀжизатаздаги, Къуръанги хӀадисатги, гьел суждаялдаги рортулила, гьез Аллагьги вацӀцӀадавулел, Аллагьас реццги гьабун, гьел чӀухӀичӀолари. Ай, бицараб къабул гьабичӀо. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абула: ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي. Гьез иман лъолеб букӀарабани Аллагьасдаги, аварагасдаги, وما أنزل إليه, аварагасда рещтӀаралдаги, ما اتخذوهم أولياء. Гьезие гьел капурзаби жидер гьалмагъзаби ккун ккозе рукӀинчӀо. ولكن كثيرا منهم فاسقون. Кинниги гьезасан гӀемерисел фасикъал ругел. Фасикъал абун магӀна буго гьаниб кафир абун мурад. Ай, чи ву капурзабазда гьалмагълъиги гьабулев, капурзаби гьудулзабилъунги ккун ву, бусурбабазда данде капурзабазда кверги бакъулеб буго. Цинги дагӀба балев жив Аллагьасда божулев, аварагасда божулев, аварагасда рещтӀараб Къуръанги божулев жив дагӀба балев. Божуларо гъосие. Аллагьас абулеб буго, гьев божуларел, гьел божулел рукӀарани Аллагьасдаги, аварагасдаги, аварагасда рещтӀараб жоялдаги, гьез гьел капурзаби жидер гьалмагъзабилъун ккозе рукӀинчӀо. Гьединго Аллагьас Къуръаналда буго: فلا وربك لا يؤمنون. Дур БетӀергьанахъалги, гьез иман лъоларила, حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Жидер гьоркьоб ккараб дагӀбаялъулъ гьез мун хӀакимлъун гьавизегӀан. Ай, хӀукму къотӀулев судьялъун мун гьез гьавизегӀан. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا. Цинги жидер ракӀалъ жанибги букӀинчӀого хутӀизегӀан. Ай, захӀмалъи, къварилъи, разилъунгутӀи. مما قضيت, дуца гьабураб хӀукмуялда, ويسلموا تسليما. Гьеб тӀубараб куцалъ дур нахъе рикӀкӀинчӀезегӀан. Гьеб жо гьабизегӀан гьезул иман букӀунарел, гьел муъминзаби гьечӀила. Щиб жо гъоркьа дагӀба кканиги, гьез авараг гьавизе ккола жиндир хӀукму къотӀулев хӀакимлъун. Гьез гьабураб хӀукмуялъги разилъизе ккола, шаргӀалъ гьабураб хӀукмуялъ. Гьез шаргӀ гьабичӀони, жидер гъоркьоб ккараб дагӀбаялъе хӀукму къотӀулеб бакӀ, ялъуни гьеб гьабун хадуйила разилъичӀони, гьел чагӀи капурлъула. Гьединго Аллагьас абулеб Къуръан: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Нуж дагӀба балел ратани, жив вокьулилан. Аллагь вокьулев нуж дагӀба батани, аварагас абула, дуца абе, дида нахъе лъела нуж. Гьеб мехалъ рокьизе буго нуж Аллагьасе. Ай, гьеб дагӀба, кӀалалъ балеб дагӀба, жив Аллагьасде божулел, аварагасде божулел, кӀалалъ абулеб буго, цин жив божулиланха. Аллагьги вокьулев, аварагги вокьулев, гьеб дагӀба пайда гьабуларо чиясе. Щай, Аллагьас абула: «فاتبعوني», дуца абе, жинда нахъе лъела. Аварагасда нахъе лъезе ккола, гьеб дагӀба гьитӀухъ гьабизе ккола гьабулеб гӀамал. Гьеб гурун къабул гьабула гьеб. Гьелъ абун, Зайд ибн Аслам ал-ГӀадави, рахӀимагьуллагьу тагӀала, кӀудияв имам, мухӀаддис, хӀужжат, цеве вукӀарав салафазул чи. ГӀумар асхӀабасул мавла вукӀана. ТабигӀиназул чи, ГӀумар асхӀабасул мавла вукӀана, гъосухъа гӀелму босарав, гъосул ученик вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Гъос абуна, рахӀимагьуллагьу тагӀала: «لا بد لأهل هذا الدين من أربع». Гьаб диналда жанив жив вачӀунев вугилан абулев чиясе чара гьечӀел ункъо жо. Гьаб ункъо жо букӀине кколел гьесда жаниб. «دخول في دعوة الإسلام». Гьев чи тӀоцебе исламалда жанив лъугьине кколев. Гьелъие чара щиб гьечӀел? «ولا بد من الإيمان وتصديق بالله وبالمرسلين». Чара гьечӀила, гьес иманги лъезе кколила, Аллагьги ритӀухъ гьавизе кколила, аварагзаби ритӀухъ гьабизе кколила, цеве аралги, хадур рачӀаралги, алжан-жужахӀалги божизе кколила, хун хадуб тӀад рахъизарулги божизе кколила, хадуб: «ولا بد من أن تعمل عملا تصدق به إيمانك». Чара гьечӀила дуца гӀамал гьабизе кколел лугбуза, дуца ккураб иман ритӀухъ гьабулеб. «ولا بد من أن تتعلم علما تحسن به عملك». Цинги чара гьечӀила дуца лъазабизе кколила гӀелму, дуца гьабулеб гӀамал битӀун гьабизе, берцин гьабизе. ثم قرأ, цинги гъос цӀалана аят: «وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى». Аллагьас абула, живила кутакалда мунагь чурулев вугила, лъил? لمن تاب, тӀоцебе тавба гьабурасул, тӀоцебе байбихьулеб буго лъил мунагь чурун, тавбуги гьабурав, وآمن, иманги лъурав, وعمل صالحا, лъикӀаб гӀамалги гьабурав, ثم اهتدى, цинги битӀун хьвадарав. Гьезул чурулел жинца мунагь. Гьединго табигӀи, рахӀимагьуллагьу тагӀала, Маймун ибну Мугьранила ал-Жазари, рахӀимагьуллагьу тагӀала, цояз Маймун ибну Мигьранила абула, цояз Мугьранила. Имамги, хӀафизги, хӀадисалъул имам вукӀана. Гъос абуна цо къо жинда цадахъ рукӀарал жиндир гьалмагъзабазда. Жинда цӀалулел хӀадис босулел гӀалимзаби рукӀунел хъван рачӀа. Гъосие бихьана цо савмагӀа абула, христианазул жаниб гӀибадат гьабизе гӀадамал росулеб къокъа хӀазил церква. Гьениб жаниб гӀодов чӀун цо рагьиб вукӀана, монах гӀибадаталда тӀад чӀварав. Гъос абуна жинда цадахъ рукӀарал гӀадамазда: «فيكم من بلغ من العبادة ما بلغ هذا الراهب». Цо гӀаги вугищ абуна нужер гьагъав рагьибас гьабулеб куцалъ гӀибадат гьабулев чи? Ай, гьесул даражат вахарав гӀибадат гьабулев. قالوا لا, гъоз абуна гьечӀин абуна. Щай? Гъов, тӀокӀаб къватӀив вахъинчӀого, церква жанивги чӀун, монахха, гӀибадаталда тӀад чӀун чи, гъосда вахарав чи вукӀунарев гӀибадаталда. قال, гъос абуна: «فما ينفعه ذلك». Гьес гьабурабщинаб гьеб гӀибадаталъ цохӀо тӀад тӀире пайда гьечӀеб гьесие. «ولم يؤمن بمحمد صلى الله عليه وسلم». МухӀаммад гьев божулачӀ гӀадамал. قالوا: «لا ينفعه شيء». ГьечӀеб пайда щиб гьечӀеб гьесие. قال, гъос абуна: «كذلك لا ينفع قول إلا بعمل». Гьединго пайда букӀинчӀеб абуна кӀалалъ абураб рагӀиялъул гьелъа рекъараб гӀамал гьабулчӀун. وقال شيخ الإسلام الإمام الحجة الأوزاعي رحمه الله تعالى، Шамалъул имам вукӀана. لا يستقيم الإيمان إلا بالقول. Иман букӀунареб абуна чиясул кӀалалъ гъолъие гӀолъи гьабичӀони. Ай, ракӀалде чан букӀунарев чи кӀалалъ гӀолъи гьабина. ولا يستقيم الإيمان والقول إلا بالعمل. РакӀалде чан иманги букӀунарел, кӀалалъ абураб рагӀиги букӀунарила гӀамалалъ гьабичӀонани. ولا يستقيم الإيمان والقول والعمل إلا بنية موافقة للسنة. Иманги рикӀкӀунарел, кӀалалъ абураб рагӀиги рикӀкӀунарел, гӀамалги рикӀкӀунарила إلا بنية موافقة للسنة. Ният гьечӀонани суннаталда рекъараб. Ай суннаталда рекъараб гьечӀонани Аллагьу. Гьадин абулеб гъос: «فكان من مضى ممن سلف», цере аразда киназго абулеб букӀана, ай, цере аращинал салафа, яни табигӀуналги, асхӀабзабазги: «كانوا لا يفرقون بين الإيمان». Гьезда иман батӀа гьабулеб букӀинчӀеб. «والعمل من الإيمان». Ай, иман батӀа гьабулеб букӀинчӀеб. Иман ккезе щиб бугеб? КӀалалъ гьабулеб рагӀиги, ракӀалъ божиги, гъурбуз гьабулеб гӀамалги. Гьаб лъабабго гъуз батӀа гьабулеб бугеб. والعمل من الإيمان абун, гӀамал иманалъ бугеб. والإيمان من العمل, иманги гӀамалалъ бугеб абун. Ай, цого жо бугеб. БатӀа гьабизе данде кколареб. وإنما الإيمان اسم يجمع كما يجمع هذه الأديان اسمها. Цинги гьеб иман бугила, жинца гьеб абулеб рагӀиги, ракӀалъ божиги, гӀамалги данде гьабулила гьелъ, гьал киналго диназ кинки данде гьабул иман жал божулел бугила. Гьеб гузар. Хадуб абу, وتصديقه العمل. Гьеб киналго абу жал божулила. Амма гьеб ритӀухъ гьабулеб буго гӀамал. Гьеб гӀамал гьабичӀони, батӀул дагӀба кколеб. فمن آمن بلسانه وعرف بقلبه وصدق ذلك بعمله. КӀалалъун жив божизе божарав, ракӀалъ гьеб жинда лъарав, гьеб гӀамалалъ ритӀухъги гьабурав, فذلك العروة الوثقى, гьеб бугила щулияб рухьен, لا انفصام لها, гьеб ккурав чи гьеб тӀаде тӀоларел, гьеб тӀасалъугьарел, гьеб тӀасалъугьарел. ومن قال بلسانه, кӀалалъ жинца абурав, ولم يعرف بقلبه, амма ракӀалъ божичӀо, ولم يصدقه بعمله, лугбуз гьебги ритӀухъ гьабичӀо, لم يقبل منه, гьесухъалъ къабул гьабуларо. وكان في الآخرة من الخاسرين. Ахираталда гьев чи кколел чӀобого хатӀарац. Ай, тӀири батичӀел гьесие. Банкрот гьабугел ахираталда. Циккола вужин, дицу жо пайда бугел, амма ахираталда банкрот гьабугел. Халат лебу цоги кӀиго рагӀи цӀаличӀо гьесие. Имам ШафигӀис абуна, радияллагьу гӀангьу: كان الإجماع من الصحابة والتابعين من بعدهم. ИжмагӀ букӀана сахӀабазулги, табигӀиназулги, гьезда хадур рачӀарал жидер рихьарал имамзабазулги, أن الإيمان قول وعمل ونية. Иман бугила кӀалалъ абулеб рагӀиги, гьугуз гьабулеб гӀамалги, ракӀалъ бугеб ниятги. ولا يجزئ واحد من الثلاثة إلا بالآخر. Гьаб лъабалъулго цо гӀагияб гӀоларила цояб камураб. Ай, гьаб лъабабго цадахъ бицун жо бугила. РакӀалъ божиги, кӀалалъ абиги, гьугуз гӀамал гьабиги. Ай, цояб каман къабул гьабуларо. ГӀамал каманани иманги ав кӀалалъ абулеб рагӀи къабул гьабуларо. Иман каман кигӀан гӀамал гьабун гьеб къабул гьабуларо. Ай, гьаб лъабабго жо бугила, цадахъ букӀун жо, цояб каман цогидаб къабул.